Uno de los objetivos que teníamos con el sonido en Sirat era generar este impacto emocional que buscábamos en el espectador, cogerlo desde el primer minuto de película y que la película no lo soltara hasta que acabara. La primera escena es una declaración de intenciones en la que trabajamos que se huyeran las texturas de viento del desierto y cómo montan esos altavoces con una forma muy rítmica que transmita que ahí está empezando un ritual. Sirat tiene unas cuantas secuencias que son maravillosas para poder trabajar en Atmos. He de decir que ha sido un reto, porque es una peli muy inmersiva y el trabajo en la rave. Hemos trabajado mucho en las dinámicas de la peli, la distribución de las músicas, la colocación de los ambientes en el desierto, todo el trabajo con los personajes en la rave para dar esos movimientos y esa sensación de inmersión. Todo el trabajo con el subgrave que hemos desarrollado, solamente puedes disfrutarlo, ¿no? Y reconocerlo en una sala Atmos Theatrical. A nivel de la captación del sonido directo, sabemos que esta rave, a partir de un momento van a empezar a llegar pues, las personas que van a venir, ocupando el espacio de lo que llamábamos parking. Entonces, quiere decir que hay una serie de secuencias en las cuales la rave a nivel musical no ha empezado como tal, pero sí que empiezan a haber secuencias donde ya hay mucha gente. Entonces, esos son los momentos para ir a grabar conversaciones de alguna manera furtivas, ¿no? Esa captación de Waltras que tengan que ver con, pues, con gente que está en las pres de una rave. Por ejemplo, íbamos picoteando y digo, aquí escondo un micro porque hay un grupo de gente pues hablando, además vas como intentando recoger distintos idiomas, ¿no? Hay como mucha variedad a nivel de atmósferas. Entonces ahí convive, ¿no? Lo que es nuestro diálogo del guión con, bueno, pues con cierto rumor, ¿no? que se mantiene vivo allí. Ahí tuvimos una combinación de sonido directo de cosas que grabó Amanda cuando se estaba montando la rave. Se podría definir como un trabajo de puntillismo porque hicimos muchas grabaciones con voces europeas, distintos idiomas de europeos como el italiano, el alemán, el inglés y el francés, grabando individualmente cada frase y colocándolas dentro del espacio para generar esta sensación de que nos movíamos dentro del dance floor. Entonces esa sería una primera parte, hasta el momento en el cual se da el pistoletazo de salida y digan, la rave empieza. Al colocar las músicas, primero hicimos unas pruebas con plugins que emulan un poco la sonoridad de altavoz, pero no acababa de funcionar porque era algo como irreal, como puesto después y no tenía la verdad que tenía la imagen. Empezamos a hacer pruebas y grabamos toda esa música a través de los altavoces del estudio. El problema que teníamos entonces era que sonaba la música muy bien y al final los altavoces de los sound system son hechos a mano, cada uno tiene su particularidad y por ello buscamos un sound system igual que el de la película y fuimos a grabar las músicas a través de ese sound system para conseguir que sonara como sonaba en directo y poderlo transmitir. Y estas grabaciones también, para acomodarlas dentro del Atmos, hicimos grabaciones con los micros más cerca de los altavoces, más lejanos y con la tecnología de ambisónico para poder después decidir cómo queríamos que llenara todo el espacio. Si queríamos que llenara más espacio de sala o queríamos que fuera un espacio más reducido y así poder también trabajar el sonido con el punto de vista de cámara si queríamos
hacer este sonido más documental en algún punto. Vimos que la única opción era recrearlo para tener tanto la particularidad de la textura del sonido que dan estos altavoces como la dimensión de toda la raíz de altavoces de la película. Ha sido todo un mundo poder trabajar y poder jugar con los diferentes sonidos y poder distribuirlos de una manera tan atmosférica y tan sensorial. De repente la música cesa por la llegada de los militares, ¿no? A la hora de editar el sonido de los vehículos, básicamente están construidos a partir de lo que serían 3 capas o 3 elementos principales. Uno de ellos es obviamente el motor. Luego estaría todo lo que sería el mundo de las ruedas, el mundo de lo que sería el terreno por donde van estos vehículos. Y luego hay un tercer elemento, que este está tanto cuando estamos dentro como fuera, que sería todo lo que sería la propia estructura del vehículo. Una de las cosas principales a la hora de editar también era elegir cuál era un poco la jerarquía en cada escena, qué narrativamente era más interesante oír en cada momento. Por ejemplo, en los momentos donde se nos presenta al grupo de raberos como una amenaza, al propio motor, el rugido, esta cosa más hostil, más agresiva, cobraba más importancia, sumado a todos estos temblores de estructura de metales más violentos. La 911, este camión azul enorme, la personalidad que había que darle de un vehículo realmente monstruoso, algo arrollador. Cuando pasa por delante hace temblar toda la sala, hace temblar todos los vehículos que están alrededor, hace temblar el espacio. Y a medida que va avanzando la película, cuando ya vemos que ya están empezando a formar más un núcleo familiar, realmente empezamos a percibir como amenaza más todo lo que sería el entorno, la carretera, las piedras, la peligrosidad del camino, que este vehículo aparentemente tan robusto se queda hasta pequeño, ¿no? No es suficiente para el camino. Otro ejemplo sería la secuencia que está reparando Jat el altavoz. Buenas noches. Sí, buenas. Te traigo esto. Dale. ¿Me lo puedes poner en la mesa, ahí en la cocina, digo? Para hacer esta secuencia, una cosa que hicimos en el estudio fue montar distintas estanterías de metal o algunas estanterías con cristales. Reprodujimos la música a través del subwoofer para tener cómo esta música hacía vibrar todos los elementos que podía haber dentro del camión. Y todo esto lo fuimos colocando dentro de la sala. Y por eso tenemos esa sensación de que está sonando el altavoz súper alto y todo el entorno también reacciona a este elemento. Jamás repite el mismo sonido, ¿ves? Son coches que al final se han ido trucando, han ido teniendo estas modificaciones. Y al final tuvimos la suerte de encontrar un vehículo que tenía el mismo motor, también había tenido algunos trucajes, y por cómo sonaba este motor pudimos ir a grabarlo. Fue con distinta microfonía tanto desde fuera como desde dentro y que realmente tuviera más dimensión el vehículo. Para tener esta sensación de velocidad y esta sensación de traqueteo que tiene la imagen, grabábamos con el micro por fuera del coche y sin protección. Entonces teníamos toda esta textura de el viento chocando contra el micro que nos genera un ruido igual que el ruido que tiene la imagen.
Otro de los elementos era cómo están tratados los vientos, que al inicio de la película son unos vientos que tienen más elementos de hierba, también hay el zumbido de las cigarras o texturas de insecto. En cambio, conforme van entrando al desierto, son vientos más turbulentos. Donde incide el viento ya no es tanto en el espacio, sino en los personajes, por eso grabamos como mucho los aleteos de las camisas que llevan los personajes. O aleteos de metales de los propios camiones. Y en algún momento, para tener esta textura de suciedad, igual que vemos la arena, soplábamos un micro directamente para conseguir un poco que la imagen se pudiera escuchar y el sonido se pudiera ver y generar esta fusión. El desierto es muy silencioso, pero de repente aparece la tormenta cuando menos te lo esperas, ¿no? Y bueno, pues hay un momento que con el carro de sonido yo le ponía como un chubasquero de sonidistas de estos que son blancos por delante, porque tenías que ir como una especie de búnker, ¿no? Y de repente empezaba arena, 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 y estabas allí como en medio de, y veías que igual el segundo microfonista cogía la barra de las antenas para que se iban a caer al suelo, o sea que había también un poco del fin del mundo. El objetivo con el diseño de sonido de Sirat era generar una experiencia cinematográfica, hipnótica e inmersiva, para asegurar que el espectador no solo viera y escuchara la película, sino que la sintiera.